Былыргы былдьаһыктаах кэм бырылыйар мындаатыгар урукку охсуһуулаах олук отой улаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи этиһиилээх энээр истэн кэлиэн иннинэ ааспыт алдьатыһыылаах кэм адьас аанныы илигинэ, дьон өлүү дьаныйа илигинэ, бырыппааһай өлүү быһа илигинэ, сонуу өлүү сонуйа илигинэ, хамсык өлүү хаарыйа илигинэ, төрөөбүт төннүбэт эрдэҕинэ, үөскээбит өлбөт үйэтигэр Уоттаах күннээх, унаар ньуурдаах, алтан ыйдаах, аллар уулаах орто аан дойдуга уолан көҕүрүөбэт, уһун уйгуланан, бастар барама, барҕа таттанан, торолуйан тупсан, үтүмэн үчүгэйдик үөскээбитэ үһү. Кырдал ахсын кытылыга ыллаабыт, толоон устун туруйата чугдаарбыт, хамыыстаах уутугар хааһа саарбыт, күөлүн муннунан көнчөҕө мустубут, боруулааҕын уутугар мородута моргуйбут, бадарааннааҕын устун арҕааҕы лыгыйбыт, халдьаайы арҕатыгар хабдьыта хахаарбыт. Көрөөбөт көҕөтө эппит, өрөөбөт өтөнө үөппүт, маннык бэйэлээх, мааны мандаардаах, үрдүк дьоллоох, үскэн баайдаах орто аан дойдуга мин дуо диэн алларааттан тахсар аргыары атахпынан саба үктүөм диэн үөһээттэн түһэр үргүөрү үтүлүкпүнэн саба анньыам диэн хотуттан соҕурууттан кутуллар курас тыыны илинтэн арҕааттан охсуллар илдьиһиктээх тыыны көхсүбүнэн бүөлүөм түөспүнэн тоһуйуом диэн Орто дойду аарыма баҕаната аатыран аан дойду үс үрүҥ күҥҥэ күлүмүрдүүр, үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр олорбута эбитэ үһү. Ол курдук оҥостон тирэнэн олорон сарсыарда эрдэ туран күөлгэ киирэн күөх түүн ийэ илдьиһиктээх тыына сыстыбыта буолуо диэн, хара түүн ийэ хара дьайа сыстыбыта буолуо диэн хастыы анньына турдаҕына эмискэ үлүгэр Хастыы анньына турдаҕына, эмискэ үлүгэр хара тыа кэтэҕинэн этиҥ этэн ил ньиргиэргэ дылы гынна, итии салгын ньиргиэргэ дылы гынна, итии салгын ил гына охсорго дылы гынна. Биһиги киһибит Ону көрдөххө, айыы бухатыыра анаарыйа сылайан, атыттан умса бара түстэ уонна субу маннык диэн саҥалаах буолла: Дьэ, бу дьэ, бу Үс кырылык мөҥүрүүр бөҕөҕө тоно көҥөр тос бэйэҕэр тоско буолуна Ким хайа кэллин диир буоллаххына, анды мөҥүрүөн оҕонньор аҕалаах, күс мөҥүрүөн эмээхсин ийэлээх, эмньик тураҕас аттаах Элийэ Баатыр диэн биир ыал биирэ, суох соҕотоҕо кэлэн турабын. Көстүбэт бииһин ууһун эмньик муус буурҕаат буулаан, эмискэ эмискэччи киирэн туллуктаан куобалтыбын күүһүнэн ойох булаары күтүөттээн сытар. Өрүһүй, күн ый буол! Туллуктаан куо окко түспүт оҥоһуута, сиргэ түспүт сирэбиэйэ, айыыһыт айыытыттан, иэйэхсит этиититтэн эйиэхэ буолар, өрүһүй диир. Биһиги киһибит оннугу истибэтэх, оннугу көрбөтөх уол бухатыыр буолан уолуйа түстэ. Айыы дьонун араҥаччылыыр санаанан, күн сирин көмүскүүр сыалынан илин-арҕаа диэки сүүрэн, илиитэ эрчимирэн, тиҥилэҕэ тэтимирэн лиһиргии турда. Ордо өтөр дыгыммата, анды мөҥүрүөн оҕонньор алааһыгар тиийэн кэллэ. Бокуойа суох, булгунньах тэллэҕигэр буһаара буһарынан будулаана олорор. Адьарай, адьарай уолугар супту хааман киирэн, үөл мас сүлүгэһинэн өрө көтө түһэн өнүс баска сырбаппытынан барда. Биһиги киһибит оҕустаҕын ахсын тэлитиннэрэн истэ, тэбистэҕин ахсын ойутуннаран ойдо. Биһиги киһибит түөрт атах буолан түҥ-таҥ түһэн лиһиргии турда. Миинэр миҥэтин ыҥыран баран, онтон туран чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр тэлкээччийэн туран, тэлкээччийэн туран айыы умсуура даҕан, кылбаа маҕан кыталык буолан кыҥкыныы ыллаата. Сыгынньах илигинэн Осымарата сабаны Эт соторукунан кыайары Көмүс уҥуоххуна тоһуттун Домини дом Домини дом Үөннэн сылдьан Үрүҥ тын диэн үрэн көрүөм таба эҕиридэххинэ сирэ халаты харабатын Куотан көрөр доминим дом домини дом диэтэ. Биһиги киһибит сиирэ-халты харбатан, муччу-хаччы туттаран нэһиилэ куотан судургу тыына-тыына ордон аан дойдутугар аҕыс салаалаах аал-лук маһын төрдүгэр ат курдук батыччахтаан кэллэ, аҥаар атаҕар тобуктаан ый-хай ырыалаах буолла. Дьэ бу дьэ бу Ындойдум эчэтэ Аналахчын хотун икки кэрэ кулгааххынан истэ сэргэ Муус буурҕаат буулаан, күҥҥэ булбут көмүспүтүн, өркөрдөр чыычаахпытын туллуктаан куобал балтыбын быһа былдьаан хайа бараар гыммытын эт бэйэбинэн кулуба добунан, иллэбэ добунан утары туран охсуһабын диэн уһун уҥуоҕум кумулунна, кыргас уҥуоҕум кырыланна, аан олохтун хотун алгыскын аҕал, күүстэ тирэхтэ кулу, уруй диир. Биһи аан олохчун хотун барахсан Аан олохчун хотун барахсан аал силиһиттэн алдьанан киирэн барда уонна сумуманнык диэн саҥалаах буолла. Этиэххин эттин, саҥарыаххын саҥардын, алҕаатын буоллун, охтоохтун охтума, биилээхтэн быстыма. Бу аан дойдун араҥас илгэтэ, өлбөт мэҥэ хабахтаах өлбөт мэҥэ уута, хайа тардан уктан кэбис, чэкэл, хаҥас эмиийбиттэн үстэ обор диэтэ. Биһиги киһибит өйөнөн туран үстэ обордо, үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр күөмэйин этэ көппөйө үлүннэ, көхсүн этэ богдьуйан таҕыста. Биһиги киһибит миинэр миҥэтин аналлаах атын ыҥыран баран, аналлаах атын ыҥыран баран Арҕаа илин диэки лиһиргии турда. Тимир күөх дьүһүннээх, киил дьилбэгэй бэйэлээх, үөрбэ чаҕаан муостаах, өрүөстээх сирэйдээх, үстээх саастаах, үстээх саастаах атыыр оҕус буолан хаалла. Муус буурҕаат сытырҕаата дуу, мудурҕаата дуу, кынчайа-кынчайа көрдө, чырапчылана-чырапчылана кэтэстэ, сыҥааҕын уута түстэ, биһиллэр иһиллибэт «Бээ-бук, сулуйарга субулҕаннаах, ыстыырга ыстыалыктаах улуу киинэ кэллэ, куйахатын үтэн кучур-хачыр ыстаатаҕым» дии-дии өрдө өтөр дыгыммата, анды мөҥүрүөн оҕонньор ааттаах алааһыгар тиийэн кэллэ. Биһиги киһибит быыһынан көрдөҕүнэ абааһы бииһин алып баарҕай кыыл тилэс-балас дайбаан иһэр эбит. Биһиги киһибитин өлөрө уһатын одуулаата, түһэ сытыары көрөн сытыарҕаата уонна хаһытыы-хаһытыы хааннаах батаһынан хааннаах хара батаһынан хатырдыы хаһыйан харса суох охсубутунан барда. Биһиги киһибитин утары Биһиги киһибитин утары тоһуйбутун киһи эбит, улуу бөҕө дүбдүргэнэ буолла, ый орулуур отун хонугун устатыгар эрбии тииһин курдук тэбис-тэҥҥэ эристилэр, ол икки ардыгар эмискэ бааччы халлаан хайдарга дылы буолла. Абааһы уола тимир липпирдээн, алып баархай кыыл буолан туллуктаан куо барахсаны туора ытыран баран Арҕаа халлаан аннын диэки көтө турда. «А-а-а-а-а-а! Туллуктаан куо барахсаны харбатан быһа былдьаан миэнэ буоллун курдук. Эккирэтэбин диэн эһэ аһылыга буолаайаҕыный, соҥордоһобун диэн сүр өлүүтэ буолаайаҕыный, сүр өлүүтэ буолаайаҕыный» Сип-сибилигин дьиэбэр илдьэн сылайыахпар диэри сыллыырым буолуо, обуруохпар диэри уоскуйуохпар диэри обуруурум буолуо, ха-а-а-а-а-а дии-дии илин арҕаа диэки бара турда. Биһиги киһибит куйахата күүрдэ, этэ сыласта, миинэр миҥэтин ыҥыран баран илин арҕаа диэки бара турда. Тимир «Охтоохтон охтума» диир дииллэр халлаан быыһыттан сарылаан киирэн бардылар, «Биилээхтэн быстыма» айыы дьонноро саҥаран киирэн бардылар. Тимир эллэппэрэдээн Тимир муус буурҕааты хаһан кыайаары эккирэтэн сородонно «Ха-а-а-а-а-а!» диэн сараһын кыргыттара сарылыы хаһытаан сахсылла хааллылар. Ол иһэн көрдөҕүнэ төбөтүнэн түннүктээх, аннынан ааннаах тимир бабаарына дьиэтэ көһүннэ. Аннынан түһэн хаһан ыҥырабын да, ыраах буоллаххына аттыбар баар буолар, сап гына охсон хаалла. Мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр атыыр аҕыс буолан аргыый аҕайдык атаахтыы атахтыы хаамта. Абааһы кыыһа ыстанан тахсан көрө соһуйан ыһытыы-ыһытыы турда. Онуоха Туллуктаан Куо үөрэн эккирии хайаата Хобутугуй, көрбөтөхпүнү көрдүм, аллараа дойдуга алып бааргый сиригэр маннык улуу баарын олус да истибэтэҕим. Олус да истибэтэҕим. Олус да истибэтэҕим, убайым эрэйдээх муус буурҕаат буулаан орто дойдуттан ойох ыллым диэн үөрэн өрөгөйдөөн уруу малааһын оҥороору бултуу-алтыы бараахтаабыта. Онтуката бу баар: һуу-һаа, һуу-һаа, бээрэ, бээрэ Саҥа өттүгүм аҥаара, сирэйим аҥаара кийиитим буолуохсут, туллуктаан куо билэрэ буолаарай, ха-а-а-а-а-а диэтэ. Билэрэ буолаарай, таһааран көрдөрүөххэ дуу диэтэ. Соһон таһааран, «Бу тугуй, билэҕин дуо?» диэтэ. Онуоха Туллуктаан Куо үөрэн эккирии түстэ уонна субу маннык диэн саҥалаах буолла: «Дьэ-э-э!